Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, parti kuater huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon su Bataya di Star Wars pa e Trono. Hesus a konta un parábola di un bon hòmber ku a planta un simia den su kunuku. Pero algun tempu despues, su sirbientenan a sali pafó i a haña yerba shimaron ta krese meimei di e bon matanan. Ora nan a puntra e bon hòmber kiko a pasa den Mateo kapítulo diestres, versíkulo 28, e doño a kontestá nan, Ta un enemigu a hasi e kos ei. Ora bo ta konfundí i ta puntra Hesus ta dikon tin e tragedia di yerba malunan di enfermedat, doló di kurason, atrosidatnan i destrukshonnan, tambe bo ta haña e mesun kontesta aki, Dios no ta responsabel, ta un enemigu a hasi e kos aki. Dios a planta bon simia. E no a sembra enfermedat, sufrimentu i morto. Un enemigu di Dios i di hende a bin ku desepshon i mentira, plantando simianan di destrukshon den e bon ku Dios a krea. Beibel konsistentemente ta identifiká e enemigu aki komo Satanas, e atversario, e akusador, e Diabel. E ta esun ku a rebeldiá kontra Dios i a kuminsá henter e problema di piká aki. Den Beibel, Diabel no ta un kuenta di ada ku ta bula rònt ku un fòrki. E ta un ser hopi real ku ta kousa tragedianan hopi real i e ta un gañadó astuto. El a gaña un tersera parti di e angelnan i a wòrdu saká for di den shelu huntu ku nan. Nan a bati na porta di nos planeta, i segun Satanas tabata bati, Eva a rospondé. El a habri e porta. Satanas a bisa Eva, Dios ta inhustu. Dios ta restringiendo bo felisidat. Lo bo ta mas felis si bo skucha mi i kome e fruta. Eva a habri e porta i Adam a siguié. Komo resultado di esaki, enfermedat, sufrimentu, doló di kurason i morto a bin den e mundu aki. E mundu aki a keda gará den e tiroteo entre Dios i Satanas pasobra e gañadó a gaña nos promé mayornan pa nan rebeldiá. Nos mundu a bira un mundu di rebelion. Por ta bo ta puntra bo mes, Dikon Dios no ta hasi algu? Mi ke pa bo sa ku nèt einan den e hardin di Eden, Dios a hasi e promesa di mas magnífiko den henter Beibel na un humanidat rebelde. Den Eden, Dios a primintí ku lo e restourá tur kos ku a bai pèrdí pa motibu di piká. Génesis kapítulo tres, versíkulo 15 ta bisa, Lo mi trese enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendensia i esun di dje. Desendensia di e muhé lo machiká bo kabes, i abo lo morde su hilchi di pia. Kristu, E Mesías lo bin. Nèt einan den e hardin di Eden e Mesías a primintí ku lo e bini. Lo e duna Satanas un sla fatal. Lo e plèchè su kabes, pero den e proseso lo e risibí un herida na su hilchi di pia. Den e proseso di duna Satanas un sla fatal, Hesus mes lo risibí un herida trágiko riba e krus. Kon ku bai bin, e sla aki lo no kaba ku nos Salbador. E lo lanta viktoriosamente komo nos Redentor. Salbador, Señor i Rei ku ta bini. Kon Dios lo kontestá Satanas su desafio? Kon amor lo destaká den kontraste ku egoismo? Kristu mes lo bini. E lo wòrdu kologá na un krus. Klabu lo wòrdu hinká den su mannan. Den e morto di Kristu lo bo mira prinsipadonan i podernan di fièrnu wòrdu bentá abou. E krus ta revelá kon enorme e amor di Dios ta. Bo Dios ta bisa den Jeremias kapítulo 31, versíkulo 3, For di tur eternidat mi a stima bo. Hesus lo bini na un mundu den rebelion. Lo e bini komo un beibi nasé di Maria. Lo e enfrentá Satanas su desafio frontal. Por ta bo ta puntra, Si Dios ta stima mi, dikon e no ta hasi algu? Mi ke pa bo sa ku el a hasié kaba. Adam i Eva a peka. Nan a rebeldiá kontra di Dios. Dios no a destruí e mundu aki. E no a pusha e mundu aki den espasio mas leu. Shelu a kontestá Satanas su preguntanan ku amor. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku nos a trata awe, manda bo preguntanan libremente pa mi. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa asina mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Dios, nos ta gradisí bo inmensamente ku ora nos a kai den piká, den maldat i den tragedia, bo a hasi algu. Bo mes a bini, muri pa nos, sufri pa nos i derotá Satanas pa nos. Danki pa e gran viktoria ku nos tin. Danki pa e solushon ku bo a trese pa e problema di piká aki. Danki pa no a laga nos den nos problema nos so, tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan Den presente, bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa Kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje? Buska bo buki Destino Final.